que tiene Vito, macho. Shh, callaos. Llevo más de 2 palillas. Vamos a quedar como... Joder, chaval. Pero tío. Chani, me toca la boca un poquito y hace un... Tú andas así, que deja la vida, ¿no? Acariciando eso. Tú, un paso de mí y hacemos el pelotero. Dale. Tocarle un poquito para que se despierte. Tócale. Después ya le voy a la cabeza. Güey. Yeah. Lleva. Vas también. Ay, lechón. Cuanto más sube el mono, más se le ve el culo.